Me yawm me ntxhais nkaus xwb, kuv nim yug tau kom poob li nthav los ua neeg nyob rau lub ntiaj hab teb no, es kuv nim ntshai ruv rwg tsav kom mus tau tsev me Hmoob lam lus Hmoob ntseeg ua niag pom hab nqis ciaj nyab. Kuv nim hais phem rov hais zoo kiag kom tag los kom nim tsis yuav kuv niam. Kawg no ces ho tsis tshua pom thiab no tiag. Hmoob pom kav liam yom. Pheej pom tsis qhav, yog koj ua mus koob koj txhob tshee no koj los thaij kuv na, tab sis mas kav liam. Hnub no kuv yuav los hais ib txoj kwv txhiaj me me rau peb sawv daws tau mloog os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yus yog ib tug ntxhais xwb es yus mus ua nyab es luag tej tsis nyiam yus mas tu tu siab kawg nkaus li na. Es kuv los hais ib txoj kwv txhiaj me me rau peb sawv daws tau mloog os. Me yawm me ntxhais nkaus xwb, kuv nim yug tau kom poob li nthav los ua neeg nyob rau lub ntiaj hab teb no, es kuv nim ntshai ruv rwg tsav mom ib hnub twg es kom hlob tiav nkaus tag nrho es kom ho tsis txawm xaiv txim los xaiv nkawm es kuv nim hais phem hais zoo tag nrho rau kom los tsis nim mloog kuv hais kiag es kom thiaj ho li mus xaiv tau tsev me Hmoob lam lus Hmoob ntseeg ua niag pom ciaj nyab. Lawv yeej paub tias ciam ho los yog lawv neeg es tuag los nim yog lawv dab es lawv cem kom ces thiaj li tsis nco ntshai neeg ho nyob ntshai tsab os me ntxhais nkaus xwb, kuv thiaj kom wb ces nim sib ntsib zoo li npau suav xwb es kuv nim ho tu siab nrug nrho tias ntshe wb txom me kev niam tub ces ntshe yuav tu zuj zus mus tag ib sim neej ho tsis tau sib ntsib. Nim chim tag lub lam xeeb txaus xis tuam rau lub me ntsis nrov ho mog es nyob rau tiam neej no yog kuv yuav ntsib kom ces ntshe xyov puas npau suav txog es tu siab luaj li os. Me yawm me ntxhais nkaus xwb, kuv nim yug tau kom poob li nthav tuam Ho los ua neeg nyob rau lub me ntiaj teb yooj yim los tig ua dab, kuv nim ntshai ruv. Ho rwg nyob tsam mom ib hnub twg es kom hlob tiav nkaus es nim tsis txawj xaiv txiv. Ho los xaiv nkawd es kuv nim hais zoo rov hais phem los kom twb tsis nim mloog es niam. Ho hnub niam no thiaj li mus xaiv tau tsev me Hmoob Vaj Lug Hmoob Zeeg ua niag pom ciab seb sim neej. Ho no es lawv yeej paub tias tuag los yog lawv neeg, cia los nim yog lawv dab es lawv thiaj ho li ces kom ces thiaj tsis nco ntshai neej rov ntshai niam nyob tom qab os me ntxhais nkaus xwb kuv thiaj kom. Ho wb ces sib ntsib ces nim zoo nkaus li npau suav nyob yav me dab ntub es nim ho tu tu kuv siab ua luaj no es nim chim nyob lub lam xeeb xaus xis tuaj rau lub ntsis npe sim neej. Ho no zoo caij zoo nyoog ces mam li rov tuaj xyuas peb os mog.